Samaram Football Club Samaram THOUBAL District na SHINDUNA team tarani pan SHARUK YADUNA tha asigi dagi Samaram Playground CHATHARAKHIBA ahum suba state level open football tournament Samaram Trophy lising in kunmanga ki ngarang SANNAKHIBA league match da Sangaiyumfam FC Mai Pakhibaga Loinna Pftc Samaram Amasung Khongjom FC draw Chatkhre tournament asigi ngarang SANNAKHIBA ahanba match da group A Pftc Samaram Amasung Khongjom FC SANNAKHI maduda team manimagna apiba matamda goal amamam chanaduna draw Chatkibani ani super match na group D gi Sangaiyumfam FC Amasung Milan FA haikak mapal anina lamba tawnaki match da Sangaiyumfam FC na Milan FA haikak mapal bu yamna lakjana goal manga amata maithiba pikibani tournament na sigi match da nungtilpung ani taba matamda group B gi FF CCA angtha Amasung Malem FC Maijrauna ahanba ground da amadi nungtil pung ahunga mintara mga dana group sige yumbu team Samaram FC Amasung STO palel anina shanragan hairi